Le projet intégré de stabilisation du Nord-Calais a été officiellement lancé en décembre 2014 par son Excellence Monsieur le gouverneur de la province du Sud Kivu, Marcelin Tshichambo. Ce projet s'inscrit dans le cadre de la stabilisation de la RD Congo avec les fonds PBSO, financièrement soutenus par IRF, PBF et mis en œuvre par un consortium de 3 agences du système des Nations Unies, dont le PNUD, OIM et UN Habitat, dans une logique multisectorielle et de complémentarité. Ce projet est exécuté dans l'agence TATU, le PNUD, UN Habitat, na OIM et mon cadre est STAREC. Alors makazi yote iko prévu kuwe suivi batu yetu ya gouvernement tuseme delegation ya STAREC bakuye bangalie kwenye tunafikia njo yenye ina justifie presence yetu mu terrain tulikuya nabo kubaonesha kwenye projet nafikia magumu na kufasiria mzuri population maneno fulani fulani kufuatana na maulizo yenye balituuliza. C'est dans ce cadre qu'une mission de suivi et évaluation s'est exécutée sur 3 sous-axes comprenant Minova, Ziralo et Numbi. Le projet nanzia Minova, Kalungu, Numbi, Lumbishi, Ziralo. Inabeba axe yote ya haut plateau ya Nord-Calais. Avec comme objectif l'évaluation de l'état d'avancement des activités des différents micro-projets qui exécutent les partenaires de mise en œuvre sur l'axe Kalungu, Numbi, Ziralo, l'identification des points de plaidoyer issus des activités de dialogue et médiation, mais aussi l'évaluation du niveau de coordination et intégration entre les différentes composantes, proposer des mesures de correction immédiate et enfin proposer des mesures de réorientation des activités en souffrance au CTC. À Numbi, toute l'équipe fut accueillie dans le bureau du chef de poste de Numbi, dont une brève présentation du contexte sécuritaire par le chef de poste. La situation est calme à part la situation de Nyangano et de Lumbishi. Sinon, tout est calme. Nyangano, c'est à 12 km. À noter aussi que certains hommes sur qui on trouvait des armes pouvaient rester en liberté s'ils les rendaient volontairement. C'est nous, quand quelqu'un amène une arme sans pression, on lui laisse libre pour permettre aux autres de nous amener les armes. Et quand quelqu'un amène l'arme sur pression, et là on le conduit à Bukavu. Mais chose regrettable pour lui est que ceux qui le rendaient par la force et qui allaient en prison étaient quand même relâchés un peu plus tard sans pourtant purger la peine qui leur est réservée. Ils n'ont aucun moyen de savoir si ces personnes ne possèdent plus des armes, il ne se fie qu'à leurs paroles. L'assurance est que la personne va cesser de commettre des bévues. Et s'il ne revient plus à ses premiers pas, là on est assuré que la personne ne dispose plus d'armes chez lui. Ce qui a été suivi par une réunion publique d'échange sur les activités en cours par pilier et sensibilisation sur les prochaines étapes du projet par pilier avec la modération de Île-de-France Kassiro, coordonnateur IRF. Kwa sasa hii inakuwa mission ya pili yenye munaona gouvernement inatutuma hapa kwa ajili ya kufanya suivi ya maaktivite yenye iko prévu mwa ile projet ama mwa ile muradi. Donc tout ce qui est bien dans le projet, tout ce qui n'est pas bien dans le projet, je dois l'enregistrer pour aller dire ça à New York. Donc vraiment, dites la vérité. En ce qui concerne les problèmes routiers, il y a eu de conflits entre les populations de Numbi et Afedem qui avaient promis d'en construire et ne l'ont jamais fait. Wakati kulikuwa mizozo kati ya wananchi na Afedem, kazi ilionekana kuwa yenye inasimama. Na wakati kazi ilisimama,
wananchi walianza kujiswali vitu mingi, wanasema no, hivi waisha detourner makuta barabara, hatutapataka tena barabara ku niveau ya Numbi. Heureusement, l'OIM prit les choses en main, alliant la population et les notables de Numbi, exposant la situation et procéda au recrutement des cantonniers. Mungu alisaidia watu wa OIM wakati walifika, waliweza kuikala pamoja na population, wakazungumuza, wakasema kama AFEDEM alishindwa kazi ya barabara, wakaomba watu wa cooperative warekrite 2000 creuser waitie mbarabara ili waweze kutumika ile kazi ambayo AFEDEM alikuwa anatumika. Mais il restait un problème de manque d'engins sans lequel la population n'aurait pu exécuter les travaux. On s'est rendu compte qu'à certains endroits, les cantonniers mettent seulement de la terre au lieu de mettre des pierres. Quand on a posé des questions, ils nous ont dit qu'il n'y a pas de pierres disponibles dans les environs immédiats. Donc on se contente de ce qu'on a. Mais la maintenance dépend également de la qualité de ce qu'on fait maintenant. Si on n'utilise pas du matériel de qualité pour remblayer les zones qui sont boueuses, c'est sûr que et les motos et les voitures qui vont s'aventurer ne pourront pas évoluer. Wakati wanasema watu wako natia budongo mbalabala na wazia ile njo watatia puisque vyombo ambavyo bako navyo ni vya kutia tu udongo mbalabala. Habana je pense beni ya kuleta mchanga, ya kuleta majiwe, mashini ya kutengeneza balabala, habana ile uwezo ya kuleta ile majiwe ile wamangie mule habana hata caterpillar ni ya kusema inalomba. Ile ilikuwa ingali mainquiétude ya population kusema kama barabara habana espoir ya kupata barabara mzuri, sababu abaone hata kamio, abaone mashini yenye inaingia mwa ile barabara, ila hivi ingali mikono ya wananchi hawana espoir ya kupata barabara mzuri. Est-ce que vous pensez que quand l'argent de OIM va finir, ces cantonniers qui ont été formés vont continuer d'entretenir la route? Autre problème, il s'agit des bâtiments administratifs dont le projet lancé depuis belle lurette, il n'était toujours pas construit. Mulikuwa problème ya kujenga les bâtiments administratifs. Bâtiments administratifs ilikuwa projet yenye nani batu ya PNID walisema kama mukadre ya restauration ya autorité de l'État wanakuya kujenga bâtiment mbili, bâtiment administratif na bâtiment ya police. Depuis projet bali lancer projet ça vile conseiller alisema, depuis bana lancer projet hakuna kitu ilishafanyika kutere. Muko na raison ya kukuwa na ile inquiétude. Na shimu niveau yetu ya bureau tulianza gombanisha juu processus iendelee mbio. Unaiwa kwa kuyenga mbele tulibeba muda ya kusema mtupatie mabiwanja. Ba autorité mu mission yenye tulikuwa mwa ya mwisho, mujue balifanya ile nguvu tulishapata madokuma yote ya ministère ya cadastre, donc matériel iko pale. Na tukabapigia accent ni mama wa Starek nyo mwenye alitutumia hayo. Ilitubeba muda parce que kuyenga nyumba huku Numbi na kuko ma projet, ma conflit foncier, unakia tu nayenga banaweza tunyang'anya nyumba. Kuko manyumba balishanyang'anya PNID. Bunyakiri tunayenga mimi banakia sema tunaibeba juu kiwanja ni yangu. Hatukupenda ile maerere tena ikuye huko. Sasa tulimaliza ile njo sasa tukasema il faut kulancer ma appel d'offre. PNID ililancer appel d'offre ya kuyenga batima 5. 3 ya polisi, moja hapa Ziralo, hapa Numbi, ya Ziralo na ingine ya Minova. Yote ya dimension moja, plan moja. Na 2 ya poste d'encadrement administratif. Ile ma démarche ilitubeba muda. Et après tukapata PV ya ministre wa intérieur ya kusema tunaitika kama police na administration batumikie mu bâtiment moja Numbi na ile ya Ziralo ni vile vile. Sasa tunapata ile Kinshasa bakasema malgré ça police ni service iko centralisé. Il faut na Kinshasa nayo inaitika. Ile dossier yote natoka ku province tukaituma Kinshasa. Kinshasa nayo baliitika sasa le mois hii mwezi yenyewe napita. Sio mwanzo ya mwezi ya 5. Sasa inatoka ndio bakatutoshea sasa siri ya bale ba entrepreneur benye batayenga. Donc balisha chagula sasa entreprise 3
ya kuyenga Minova, ya kuyenga hapa Numbi na yenye tayenga Ziralo. Ilisha yulikana sasa. Biko bana sinye kontra. Hapa niko huku mimi naweza rudia mimi nakuta balisha sinye kontra. Kuhusu projet zingine za Ademere na Avides, kulikuwa na Akodepa. Ademere alipashwa kuservir 300 crezere clandestin na 100 femme active. Tuliobserve aliweza kufanya tranche ya kwanza, aliweza kutumika, na wakati alitumika wa beneficiaire walikuwa kutuambia kama walikuwa satisfait. Tulipata cas kidogo ya contestation. Il est important de souligner que sur les 3000 demandes reçues, seulement 300 personnes ont reçu ces AGR. Et concernant les dialogues démocratiques, APC avait organisé 3 ateliers dont le dernier concernait les conflits violents intercommunautaires où l'on a relevé les conflits fonciers, la détention illégale d'armes, le tribalisme, les conflits des 5 collines. Tuliweza kuzungumza karibu juu ya nukta 5. Ya kwanza ilikuwa ya kusema kwa nini wananchi wanaendelea kuweka silaha, donc détention illégale des armes ku axe ya Numbi na Chambombo. Ya pili ilikuwa ya tulizungumzia juu ya shida za udongo, donc mizozo ya udongo ndio wanaita kama conflit foncier. Ya tatu tukaweza kuzungumzia juu ya tribalisme, ukabila au ubaguzi wa makomunote kutopatana juu ya ukabila, nao tuliweza kuzungumzia ile. Tukaweza kuzungumzia kama kulikuwa ingine shida moya ya wanasema kama mipaka ya groupement ya Ziralo na groupement ya Buzi, ndio wanaita kama conflit ya 5 collines. Il est à signaler que la question sur les 5 collines n'a pas été abordée, l'un des parties concernées étant absente. Nous sommes touchés. Sina vya mingi vya kusema, nilipenda sasa benzetu bangambo ya gouvernement kama biko na maulizo kidogo bo wenyewe baiulize. Kama vile tuko Stareke tunatumika juu ya stabilization, ningi pendelea hata kama aingia mbadetae zaidi na wengine watamsaidia kutufafanulia zaidi. Tunazoea kusikia hizi mizozo ya ukabila zaidi, maneno juu ya detention ya ilegale ya masilaha. Atuoneshe marekomandasyon gani za lazima zenye zilikuwa retenu mwa hizo madialogue 3. Tuliweza kusinye acte d'engagement, na mwele acte d'engagement mulikuwa tuliweza kuidentifier les conflits ou les problèmes, tukaweza kuidentifier ma cause, na après ma cause tukaona action à mener, na après ma action à mener banani ndio batakuwa ba acteur qui seraient les responsables wa ile plaidoirie ya vitu yenye tulifanya. Na ile ambayo watu waliweza kutaya ndio APC aliweza kutia kwa ile acte d'engagement. Donc vyote vyenye vilifanyika haiko APC mwenye alifanya, ila alifanya pamoja na wanotable wa mwingine. Na waparticipa wote ndio waliweza kufanya ile kazi. APC akawasumetre texte yenye waliweza kusinye, ila haikuwa effort personnel ya APC, ila ni effort ya wa participa wote ndio waliweza kufanya ile vitu yote waliandika kwa ile acte d'engagement. Asante. Tunatumika mu cadre ya resolution ya ma conflit foncier, na si ndio structure locale hapa Numbi yenye tunatumika en partenariat na APC. Alifika hapa alitutumia kwanza mainvitation tukazigabula ba Chambombo na ba hapa Numbi. Ba leader ya ma communauté balituinvite, tulikuwa watu 62 wenye tulikala mwa kile kikao. Wakatufundisha kwanza selo dialogue ni nini tukajua, kisha bakatuongoza tufanye Carrefour, siye peke tuseme ma probleme gani zenye ziko mumungini yetu zenye tunajua Numbi na Chambombo. Siye tukafanya sasa ile liste ya ile ma probleme kisi alishazihesabia. Nyuma ya pale deuxième jour tukafanya bakatutuma tena tufanye ma Carrefour, tutafute ma cause ya ile ma problem.
tukaingia mkazi ya vikundi, tukatafuta tena ile makozi, tukaitia pale. Siku ya 3 sasa tukaingia tena mkarefour, tukapropose ma solution, tukapropose niveau ya execution. Ile solution tulikamata nani ataitimiza, nafasi gani tutaitimiza. Wakati yenyewe tulimaliza kikao kwa ile 3e jour, ndio sasa balikuwa wanaandika wakatusomea vile vyenye tulisema, na ndio sasa tukajiangaje, tukasema hivi ndio sie peke tulitimiza sawa wakaaji ya Numbi na Chambombo. Les personnes qui ont bénéficié des financements, les personnes qui ont bénéficié des projets, qu'est-ce que ça a transformé dans leur vie? Ça fait combien de temps qu'ils ont commencé? Qu'est-ce qu'ils ont eu comme bénéfice? Comment ça a changé leur vie? Wakati ya demere ilifika, balituletea vitu. Mimi binafsi walipatia koli, ilikuwa ndani makayabo, hii masamaki ya chumvu. Ile samaki nikaona sitaweza churuza samaki, nikairangulisha kwa mama hapa msoko. Nilikuwa na pesa kidogo, nikaongezea, nikafungula salo hivi. Kwa sasa siko tena nashinda mkariere, niko naanza kufanya kazi ya salo hapa msantre ya Numbi. Na mimi niko Widuhaye Deris. Narindi gutsimba mu Kinyangara bansangayo. Alikuwa na chimba baranyandika bamaze kunyandika bangurira imashini. None kuri buno ndi gushona, abana banje ndi kubagaburira neza nta kibazo. Imana ishimwe. Elle est devenue une bonne couturière, elle est en même de nourrir ses propres enfants à travers la couture. Iyi $75 na mbuzi kumu mama mwenye kona watoto haiko chitu. Yanyaze ba mama tuko na romba ni hii. Batu tafutie shamba, kashamba. Bakontribua zile franka. Batuuzie kashamba kisha tulime. Ndio batutoshe mu makariere kisha tukwe tunalima ndio tutapata franka za kulipia mtoto. Tena tupate franka za kunani za kujisaidia. Ndio njoo yangu. Nasikia mwenyewe eske projet inaendelea mzuri wala hapana? Okay, mimi naitwa kwa jina Sevrikandi Biakunda Celeste, chef de village wa Numbi. Nasema projet inaendelea mzuri kungambo moja. Nitasema kungambo ya APC na kungambo ya Ademer na kungambo ya Oni Habitat na kungambo ya Avides. Me kungambo ya kubarabara siwezi kusema kuko transparence paske benye balipatana kutengeneza barabara haba kutumikaka kitu balitumika mbaya, na mpaka leo hatuyakuwa na kitumaini kusema kama na benye batakamata ile projet ya kutengeneza barabara kama batatumika mbalimbali na vile vingine baliweza kutumika. Hatuna makomentari ya mingi ya kuweka hapa, mais je pense que tunatamaliza sasa mkutano wetu wa leo. Na tunawapigia asante sana. Ndio kuona ngizi mwe wote muliitika kutia hii reunion na mnaichunga tiba ya kumwisho. Au nom de tous les collègues de la MONUSCO, au nom de toutes les agences du système des Nations Unies qui sont présents ici, je voudrais dire merci à toute la communauté de Numbi, aux autorités administratives, coutumières, civiles et militaires de Numbi, aux représentants de la société civile de Numbi, à nos chères mamans de Numbi, je voudrais vraiment dire merci. Nous avons pris note, nous allons en référer aussi bien aux autorités provinciales avec lesquelles nous continuons de discuter de ces questions. Et pour ce qui doit partir chez nos partenaires à l'étranger, nous allons également remonter l'information. Donc, au nom de toutes les agences, au nom de tous les collègues ici présents, encore merci pour votre engagement et ensemble nous allons continuer. Ninashimama hapa mbele yenu kwa jina la gouvernement provincial ya Sud Kivu ikipitia ministère ya plan, sababu niko chargé de mission na coordonnatrice adjointe wa Starek. Mie Mr. Rudia na niko desi
Siku hata desi sababu tulifika. Sababu siku ingine guverner alijua, ministre wa plan alijua, ministre wa interior alijua, ministre wa mine alijua, wakubwa wote walijua kama hakuna namuna ya kufika Numbi. Lakini watarudia, watapewa ripoti kama tulifika Numbi na tunarudi salamu. Bwana apewe sifa sababu alisimamisha mvula wakati wa mvula. Mimi naona usiku inaenea na kazi ngali mingi. Nitashimamia hapo, nikashukuru tena wote na nikashukuru wote waliotusindikiza, wadelege wa gouvernement, chef de bureau wa PNUD, jina yake Papa Ayos au Joseph, Monisco na wengine wote, tunashukuru tena, asante. Aksanti, tunashukuru sababu tuna matumaini kuwa gouvernement provincial ingali natukumbuka. Tuna matumaini kuwa waparteneri wa gouvernement nao wangali wanakusudia kusindikiza gouvernement provincial kusekirize mamilie za kwao. Tunashukuru kwa hiyo na tunashukuru Mungu mwenye aliweza kuwaongoza. Pia tunashukuru sababu umetuahidia kama umeprendre en compte ile ambayo tumewapatia wakati mumekuja kufanya evaluation ya kazi ambayo inafanyika hapa Numbi na Ziralo. Tunajua kuwa kwenye huko societe akukosake ma difficulté, na sababu yenu kufika hapa ni sababu ya shida mbalimbali ambazo ziliweza kupatikana kwa hiyo miradi. Tutawaomba isikuwe turu ya mwisho, na tutawaomba ile ambayo mmeweza kuandika kama recommandation na problematique isiishie mubarabara ya Kalungu Birava, lakini yende na mubiro zenu pale Bukavu, mwambie ambao waliweza kuwatuma kama mashida zingali mingi na watoto wa Kale particulièrement Numbi na Ziralo wangali wanatia akili yao, mafikiri yao na kitumaini kwenu gouvernement provincial na wale ambao wanawasindikiza ndani ya miradi hiyo. Aksanti na Mungu awabariki. Tutaendelea kuwaambia kama mutalala salama Numbi sababu sécurité iko, amani iko na chakula iko. Aksanti sana. À Numbi, la journée fut terminée dans une ambiance satisfaisante. La mission se poursuivant à Tchunguti par la voie aérienne où la population nous attendait pour un accueil chaleureux. Hapa Tchunguti ni fasi moja iko enclave unayo. Tulipata msaada wa wenzetu ba Monisco kutufikia ndege yenye litufikisha hapa. Les activités étaient semblables dans une réunion publique dans le local de l'église où les participants s'exprimant avec toute liberté devant toute la délégation. Mimi napenda batuelezee historique projet ngizi ilianza hapa Tchunguti kwenye nafikia leo na vyenye banachunga vyenye binapasha fuata. Hapa Ziralo mimi naweza sema atiaona kitu. Batu neamwe tunapaswa sinyale batu bamoya benye biko wanaonekana mwingine. Tuko tunaona APC mekazi yenye APC anafanya resulta yake tunaweza sema iko abstract, haionekani kwa batu yote. Kuko kazi ya IDH. IDH population ya Ziralo ni population ya 28620 habitants. Maintenant IDH anasaidia 700 personnes. Tunaona kama ni ya kidogo sana, nayo haionekane kwa community yote. Huko akodepa naye mwenye tuliona anapandisha miti kidogo munjia. Mtu wa OEM alipita kusema ke atakuya kutusaidia juu ya barabara mpaka hivi hatuyaona kitu.
labda ingine tuko tunachunga yenye mtatuambia na kutuonesha kazi itakuwa namna gani, ndio tunachunga kwenu. Hapa kwetu kulipasha kuwa maaktivite ya dialogue démocratique yenye APC alipashwa fanya. Eske APC iko natumika hapa? Munaonaka APC? Okay, ni kusema alishaanza kazi, iko na evolue, na hii ya leo ni kazi moya muzenye alishapanga. Donc mwa ile ngambo hatutasema kama APC hatumiki. Na UN Habitat biko banafanya kazi. Kuona kama njoo mara ya kwanza delegation munene nafika hapa, il fallait tubafasirie mapoint ingine surtout ma activité yenye inachelewa kidogo parce que balikuwa na ka inquiétude biko wanaona seo projet natamalizika haba yatuyengea mabatima ya police, projet inatamalizika hatuyaona kitu fulani, et puis batu yote mwingine biko ba vulnerable, mais projet ili saidia batu kidogo. Chef de groupement alishaeleza kama Ogiste akuya kuwa kitu, mais aussi hatuwezi kosa kubainformer ke d'autant plus que Ziralo iko enclavé tangia dunia iliumbiwaka, mais aussi à partir ya Octobre 2014 kulikuwa groupe ya babiana ku initiative yetu bakajidenome ba volontaire bakasema no tu desenclaver milie ya kwetu, na bakaanza kuchimba balabala tangia Lumbishi mpaka Tushunguti. Ijapokuwa kuna kitu kilishafanyika, lakini tuko na furaha ya kubapasha kama tangia août 2015 moto zinaanza fika hapa Tushunguti. Aksanti ni ile aju kidogo yenye nilipenda kubapatia juu ya kaeforo ka population. Déjà les motos arrivent, c'est déjà le plus important. Il faut continuer à faire ce travail, à faire la maintenance. Ils vont vous donner les équipements et par après, avec le gouvernement provincial, on verra ce qui est encore faisable. Mais déjà, le peu que vous avez, je pense que c'est très important. Et on ne dira pas que c'est les bailleurs de fonds qui ont fait, mais c'est plutôt vous-même qui avez fait et vous pouvez vous féliciter pour ça. Tulikuta kama projet population yo yenyewe balishaanza kufanya makazi, tuseme kwanza ya kutengeneza barabara, parce que hii projet ilipaswa kurehabilite barabara kutoka Kalungu ti Numbi na kuouvrir axe ya munene kutoka Lumbishi mpaka hapa Ziralo. Mais avant que ba partenaire banze, population yo yenyewe ilishaanza tumika makazi mingi, banafanya à peu près 10 km. Unaona bo benyewe ile naonesha kama bana participer sana, ni kitu ilitufurahisha. Kuingine ngambo kutumika sawa vile biro ya poste nyizi muliona, biro ya gouvernement ya chef de poste yenye inko ya Mayani. Tunajiuliza ni siku gani chef de poste ataheshimika wakati kwa natumikia mnyumba ya Mayani kama na ile. Ila tumefelicite sababu mmesema kama ni projet yenye mnaenda kuantame. Kwa mwisho ilikuwa manipulation de politiciens, influence de groupements voisins. Nayo tunga tunaiantame, mlisikiza kama kwa APC deja ingali dossier à suivre, na tunawazia peut-être kupata matunda. Komanda wa la polisi anasema alipataka ordre ya kusema anaweza kurekrite wa vijana, kumobiliza wa vijana waingie mupense, aeneze 70 elements. Na alienda, alishapata quelques elements. Tulikuwa tunafika hapa la fois passée tunamkuta iko na wa policier 3, mais kwa sasa tuko tunaona pale ku stade tunakuta iko na ekipe ya kutosha quand même. Mais crainte ni nini? Wa délégué ya gouvernement provincial wenye biko hapa watamurasire nini pour que wakati wale babiana wanaweza kukua prise en charge, yeye atakuwa iko na bankadre namuna gani? Tuliwaambia hapa kama tuko licho tunakuja kuangalia hii projet. Memraporo yetu tunaweza sema hivi kama tulifika kutere tukakonstate kama kuko ba nouveau recrit, mais naomba ile dossier ikue traité. Peut-être que hayakwaka posé meme ku niveau ya gouvernement provincial. Mais tunaweza omba mwenye alitumaka komanda a recruter batu, andele kumpatia rapport.
me shie tutaitia na shie mraporo yetu kusudi pite conseil des ministres nao baanze kujifunza hiyo akisanti. Na kila mtu alipima kujitetea na kupoze ma question pasipo haya. Donc tukue bakubwa ya polisi, bakue bakubwa ya FRDC, bakue ba chef de poste d'encadrement administratif, ba bénéficiaire, bote vraiment balisema na tukaona kama projet ina maongezi yabo inaambatana na maraporo yenye ba partenaire balikuwa balisha tupatia. Ile iko point yenye tunaona iko mzuri sana. Wakati tulipewa nani na watu ya PNID walifika huku wakatuambia kama tufanye recruitment ya vijana ya huku wale wenyewe walikuwa ma group arme zaidi kusudi wajiokipe nao mu polisi na watawa deployer mu territoire yetu hii ya Kale zaidi mu groupement ya Ziralo. Sasa shida ambayo nimekuwa nayo zaidi, hatuna batima, hatuna materiel fulani zinaweza tusaidia kukazi. Ni wenyewe mliona effectif hakuna, moyen de communication hakuna, zaidi moyen de communication ni shida yenyewe na nikumba, parce que wenyewe naweza pita nikiwa na moyen de communication naweza ta communiquer Bukavu directement na Bunyakiri na banajua situation zile zinapita. Ingine yenyewe nimepata yenyewe iko baviana benye nilikuwa nimesha prepare, walikuwa na morale ya kusema na waza kutatoka jibu ku gouvernement provincial ya kusema batawakamata en charge ou bien bafanye contrôle sa vile bengine. Ile imeniletea shida kidogo katika kazi ambayo tuko yenyewe mimi nafanya. Rezima nyinyi wenyewe mmebiona na mlibaona. Ona sasa effectif yenyewe imejipresenter leo kuparadi haiko saa yenyewe ilikuwa siku zile zilipita. Ingine yenyewe naweza recommander kwa gouvernement niko oublier ma grade. Donc wakati wanafanya ma proposition mimi komanda komisaria mimi nawazia kama bameni propose, sijue kama mu proposition benzetu banapana kitu kidogo yenye mimi sifanyaka hivi, na recommander hata gouvernement mseme hata ku mbele ya komisaria provincial tena mimi bani propose hata grade kusudi na mimi niheshimike wakati niko natumika kazi na nimetesekea sana. Alors kufuatana na ile masusi mbalimbali tulipima kubafasiria na balitusikia banayua kama effectivement nyumba ya polisi sio komisaria itaengewa, itabeba muda kidogo juu kusema wafikishe material huku bataanza ibeba kukichwa, barabara hayakuwa tayari eke ilikuwa bei kali sana. Voilà en bref, na projet yenyewe iko pilote, ni projet ya kuanzia mekome tunaona kama usalama inaanza rudia mwingine. Ni kusema hii projet ikifika mzuri, ikimalizika mzuri, bengine bakter baneza ingia sasa huko na maprojet ya development. Shie tu tunagombanisha mkadri ya ku renforcer usalama, kuapuye gouvernement yetu ya Kongo mu maefort yenye iko inafournir. Cette mission de suivi-évaluation s'était effectuée avec succès, avec comme prochaine étape une réorientation des activités en souffrance et leur mise en œuvre.